Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Aku anak sekolah minggu. Kalau ada hari Minggu, rasanya pengen cepet-cepet ke sekolah minggu. Aku anak sekolah minggu. Kalau ada hari Minggu, pasti aku udah nggak sabar mau dengar firman Tuhan. Aku anak sekolah minggu. Kalau ada hari Minggu, aku udah nggak sabar mau puji-pujian. Dari terbit matahari sampai padam masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Ayo kita berangkat ke sekolah minggu. Aku sekolah minggu, habis ibadah masuk pengajaran kelas. Hai, saya anak sekolah minggu. Kalau hobi nyanyi, ikut ekskul paduan suara aja. Aku sekolah minggu, daripada mukul-mukul gak jelas, mending ikut ekskul tagading aja. Aku sekolah minggu, daripada nendang-nendang gak jelas, aku mendingan ikut ekskul futsal aja. Aku anak sekolah minggu, kalau suka dribble, masuk ekskul basket aja. Aku guru sekolah minggu. Kalau ada kegiatan sekolah minggu, habis ngajar, ya latihan deh. Sekolah minggu ingat ma i, oloan hati di naposo i, antong arahon ma roha i tu Jesus Tuhanta i. Beha ma sekolah minggu HKBP Rawamangun. Sekolah minggu HKBP Rawamangun. Rise and shine. Boa-boa di hita, andorang so masuk dope hita, habis tingting annon, masuk ma koor ni UKKM. Dung sae UKKM, mandok hata ma, sae mandok hata, calon sintua memperkenalkan calon sintua. Dung sidung pe i annon, baru pe sikola minggu. Songon i ma boa-boa tu hita. Horas ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu ma di hita. Huria ni Tuhanta, tapungka ma parmingguonta, parjolo ma hita martangiang na hohom. Amin. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 648, ayat 1 sahat ro di 3. marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Huida Tuhan i hundul di atas habangsa na timbo, jala na marmulia, jala angka rambu ni paheanna manggohi bagas joro, jongjong di atas surusuruan serapin, jala marsijouan ma nasida songon on: Na badia, na badia, na badia do Jahowa Zebaot, gok hamuliaonna liat portibi on. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, na mandok mauliate ma hami tu Ho, ala ditompa, dipalua, jala diparbadiai Ho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godang i. Sai ramoti ma hami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togutogu hami di hasusuda ni bohalnami tu harajaonmu na di banua ginjang i. Asa disi pujionnami Ho, marhitehite roha dohot hata na imbaru. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma sian patik parjolo sahat tu patik pasampuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i ari paradanan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i, Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradeanna i jala diparbadiai. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha do pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas. Diluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na mariburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhanta na mangulahon patikna. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami. Amen. Tapaunduk ma rohanta, tatopoti ma dosanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, jala Ama parasi roha, ndang lomo roham mida hamatean ni pardosa, mulak ma nian parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana, i do dipangido roham. Alani i umbahen hupangido hami, sai sundati ma torutorum, asa unang mangonai be tu hami. Sai sesa sude dosanami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi ma hami, asa margogo hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, uruhon hamu ma sian Ahu. Ai na lambok do Ahu jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augangku, jala neang do dohot na hupaporsanhon. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Hata ni Debata, epistel turpuk di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di 1 Johannes 5 ayat 9 sahat ro di ayat 13, tajaha ma marsingkat soring. Ia panindangion sian jolma tajalo do, alai sumurung do panindangion na sian Debata. Ai panindangion na sian Debata do on, na hinatindangkon na taringot tu Anakna i. Jala on do panindangion i, naung dibasabasahon Debata do tu hita, hangoluan salelenglelengna, jala di bagasan Anakna do hangoluan i. Rap hita manjaha ayat 13. Baen na husurat angka i tu hamu, angka na porsea di goar ni Anak ni Debata, naeng botoonmuna, naung di hamu do hangoluan. Olat ni ma sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habuhuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana pe mamulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot esaan dosa, dohot hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hita sasudena. Tingting di hurianta HKBP Rawamangun, Minggu 26 Mei 2024. Partangiangan wijk, Rabu 29 Mei 2024, pukul 19 WIB. Wijk Rawamangun 1 di bagas ni keluarga Nyonya T.M. Sihombing boru Manalu, Jalan Rawamangun Muka 10, nomor 7, Jakarta Timur. Inganan partangiangan di Ruang Timoteus, Gereja HKBP Rawamangun. Wijk Rawasari Cempaka Putih di bagas ni keluarga Lintong Silalahi, Inang Sintua boru Oktaviana boru Sihombing, Jalan Rawa Selatan 3, nomor 46A. Wijk Rawamangun 3 dohot Wijk Rawamangun 4 di bagas ni keluarga Sintua Nyonya Sirait boru Simanjuntak, Jalan Layur Selatan nomor 15, Rawamangun, Jakarta Timur. Inganan partangiangan di Ruang Lukas, Gereja HKBP Rawamangun. Kamis 30 Mei 2024, pukul 19 WIB. Wijk Gangkana di bagas ni keluarga Nyonya Tambunan boru Simatupang, Jalan Gangkana, RT 9, RW 15. Inganan partangiangan di Ruang Timoteus. Partangiangan keluarga parhalado. Selasa 28 Mei 2024, masuk pukul 18 WIB, dipatupa do partangiangan keluarga parhalado. Sude parhalado dohot keluarga asa mandohoti partangiangan i. Parheheon sikola minggu. Puncak parheheon sikola minggu HKBP Rawamangun dipatupa sadari on, 26 Mei 2024, sude rangkaian kegiatan nunga mardalan dohot denggan. Di parmingguon sadari on pasidohot do angka ianakkonta sikola minggu, manghobasi di sude parmingguon, jala marende do nasida marhite koor dohot konser mini, simpul parmingguon i ma laho papungu dana tu pelayanan sekolah minggu, lam tu dengganna ma sikola minggu on, Bahen sangap di goar ni Tuhanta. Selamat ari parheheon Sekolah Minggu HKBP Rawamangun. Dung sidung manjaha tingting, mandok hata do sian Sikola Minggu, Tuhanta ma na mamasumasu. Pandidion na Badia. Pandidion na Badia, Minggu, 2 Juni 2024, di parmingguon pukul 10 WIB. Patupaonta ma pandidion tu dakdanak. Ruas ni hurianta na naeng mamboan ianakhonna manjalo pandidion na badia, asa ro ma mandaftar huhut marguru ari Jumat 31 Mei 2024, pukul 16.30 di gareja jala diboan ma surat pengantar sian sintua wijk, fotokopi akte lahir dohot kartu keluarga huria. Calon sintua. Nunga tapillit calon sintua sian wijk Rawamangun sada, i ma Amang Womsiter Sinaga, Inang Rosta boru Tumanggor, alamat Gang Jelita 2 nomor 32, RT 6 RW 10 Rawamangun, Jakarta Timur. Jala Minggu sadari on patandahon diri di parmingguon pukul 10 WIB, simpul manjaha tingting. Tuhanta ma na mamasumasu nasida laho marhobas di hurianta. Sintua pensiun. Minggu sadari on 26 Mei 2024, di parmingguon pukul 10 WIB, dipatupa do paborhathon sintua pensiun manang purnabakti tu sada, Amang Sintua Alex James Sijabat sian wijk Kampung Pertanian. Dua, Inang Sintua Ramen boru Simarmata sian wijk Utan Kayu, Kayu Manis. Mauliate ma di panghobasion nasida na saleleng on, jala Tuhanta ma na mamasumasu nasida. Sermon Dewan Marturia. Sermon Dewan Marturia dipatupa ari Jumat tanggal 31 Mei 2024, pukul 19 WIB di inganan di gareja, jala sude ma pengurus dohot anggota seksi sending, seksi musik, dohot seksi digital commission, manang multimedia slider, wajib mandohoti sermon i. Penerimaan pelayanan musik gereja HKBP Rawamangun periode 2024 sampai 2026. Pemusik, pemandu lagu, dan worship leader. Seksi musik Dewan Marturia mangalehon kesempatan tu angka ruas ni hurianta na holong rohana laho manghobasi gabe organis, pianis, pemandu lagu di parmingguon umum. Pukul 6, pukul 10, pukul 16.30, pukul 19. Dohot gabe worship leader, pemandu lagu, dohot pemusik di parmingguon khusus pukul 13. Tu periode 2024 sahat tu 2026. Dohot persyaratan boi ma dijaha di harotas tingting. Paduan Suara Sekolah Minggu. Festival Paduan Suara Sekolah Minggu HKBP Rawamangun nunga mardalan dohot denggan dohot hasil sada, juara sada, PSA Sekolah Minggu HKBP Resort Rawamangun. Dua, juara dua, PSA Sekolah Minggu HKBP Resort Pasar Rebo. Tolu, juara tolu, PSA Sekolah Minggu HKBP Resort Warakas. Tapuji ma Tuhanta, Sekolah Minggu HKBP Rawamangun mandapot juara sada, marsangap ma goar ni Tuhanta. Paduan Suara Gabungan. Paduan Suara Gabungan HKBP Rawamangun mendapat juara satu kategori paduan suara dewasa campuran di lomba paduan suara Delima Bermazmur, pinatupa GKI Delima, na di tanggal 18 Mei 2024, di ari ulang tahun GKI Delima pa-40 taon. Mauliate ma di Tuhanta, jala anggiat gabe lam tu dengganna paduan suara gabungan HKBP Rawamangun. Ibadah syukur Ina Hanna Distrik. Selasa 28 Mei 2024, masuk pukul 10 WIB, hombar tu hasil keputusan Sinode Distrik 8 DKI Jakarta, patupaon ma ibadah syukur Ina Hanna Distrik 8 DKI Jakarta, maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP, Ina Hanna HKBP Rawamangun, niundang asa mandohoti ulaon i. Panitia perayaan ulang tahun gereja ke-60 tahun dan 125 tahun Pesta Sending dan Pesta Gotilon HKBP Rawamangun, serta Tahun Oikumene Inklusif 2024. Nunga tarpillit jala terbentuk panitia perayaan ulang tahun gereja pa-60 taon dohot 125 taon, Pesta Sending, Pesta Gotilon HKBP Rawamangun, dohot Tahun Oikumene Inklusif 2024. Jala angka goar panitia naung tarpillit dijaha ma di harotas tingting. Taboan ma di tangiangta, asa sude panitia dipasupasu Tuhanta. Graha Nommensen. Mauliate ma di Tuhanta, tolu sertifikat milik gerejanta HKBP Rawamangun nunga terbit, i ma: sada, sertifikat hak milik nomor 03684 manang 267 meter bujur sangkar, tanggal 3 April 2024. Paduahon, sertifikat hak milik nomor 03690, 98 meter, tanggal 17 Mei 2024. Tolu, sertifikat hak milik nomor 03691, 247 meter, tanggal 20 Mei 2024. Taboan ma di tangiangta, asa sude sertifikat na adong boi dipasada gabe sada sertifikat, asa boi mulaanta pembangunan Graha Nommensen. Jala mauliate ma di usaha nasida, nunga boi terbit sertifikat i. Ruhut parmahanion pamincangon manang RPP. Minggu sadari on, hona ruhut parmahanion pamincangon manang RPP, i ma Loren Pasaribu, sian Wijk Kayu Putih, Kavling Polri. Ala marbogas di gareja na so sapoda dohot HKBP. Tambahan na marsahit. Sada, Nyonya Tambunan boru Aruan, Wijk Rawasari, Cempaka Putih, dirawat di Rumah Sakit Columbia. Dua, Sintua Nyonya Sigalingging boru Siahaan, Wijk Kampung Pertanian, dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. Pelean dohot angka udut boaboa, tajaha ma di harotas tingting naung diparade ni hurianta. Dipasupasu Debata ma angka barita masa dohot ulaon angka sipatupaonta bahen sangap di goarna. Songon i ma tingting di hurianta Minggu sadari on. Mauliate. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Inang Pendeta Fungsional, Amang Inang Sintua, Amang Inang Dewan Koinonia, Marturia, dan Diakonia. Yang kami kasihi, anak sekolah minggu, orang tua sekolah minggu, para pelayan sekolah minggu, guru sekolah minggu, pendamping praremaja, seksi sekolah minggu, dan juga seluruh jemaat yang ikut beribadah saat ini di gereja maupun melalui live streaming. Puji syukur kepada Tuhan karena kita semua dapat beribadah pada hari yang indah ini, bersyukur, memuji nama Tuhan. Kami di sini, seksi sekolah minggu, datang menyapa seluruh jemaat dalam acara penutupan parheheon sekolah minggu tahun 2024. Jemaat yang terkasih, dengan kasih Tuhan, selama bulan April dan Mei ini, sekolah minggu telah melaksanakan rangkaian kegiatan parheheon sekolah minggu yang mengusung tema HKBP Proaktif Menghadirkan Kebaikan Allah bagi Semua dan subtema Anak Sekolah Minggu HKBP Rawamangun Mampu Melakukan Kebaikan, Menjadi Terang dan Teladan bagi Semua Orang. Kegiatan-kegiatan parheheon yang telah berjalan adalah kegiatan internal untuk anak sekolah minggu HKBP Rawamangun dan kegiatan eksternal untuk partisipasi anak sekolah minggu antar gereja. Kegiatan internal telah berlangsung acara jalan sehat bersama keluarga dan seremoni pembukaan parheheon diikuti anak pra-TK non mandiri hingga pra-remaja pada tanggal 27 April 2024. Kegiatan perlombaan-perlombaan untuk setiap tingkat kelas, dari kelas pra-TK non mandiri hingga pra-remaja berupa lomba fashion show, lomba bernyanyi solo, lomba bermain musik, lomba cerdas cermat Alkitab, lomba bercerita kisah Alkitab, lomba ketangkasan yang berlangsung pada tanggal 4 Mei 2024. Ibadah Minggu pembukaan parheheon tanggal 28 April 2024 menghadirkan anak sekolah minggu dari kelas pra-TK non mandiri sampai dengan kelas 2 untuk mengambil bagian dalam pelayanan ibadah dan ditutup dengan konser mini. Kegiatan lomba eksternal, Sekolah Minggu HKBP Rawamangun menjadi tuan rumah dan penyelenggara untuk dua kegiatan perlombaan antar gereja. Antara lain, Festival Paduan Suara Anak dengan kategori usia 6 sampai dengan 12 diselenggarakan pada tanggal 23 Mei yang diikuti oleh delapan gereja HKBP di DKI Jakarta telah berjalan dengan baik. Pada perlombaan ini, atas anugerah Tuhan, disertai dengan semangat dan keseriusan berlatih dari anak-anak sekolah minggu, peserta paduan suara, dan juga pelatih Abang Riki Manalu, pianis Katasya Sigiro, dan dukungan yang luar biasa dari pelayan sekolah minggu beserta orang tua sekolah minggu, Paduan Suara Anak HKBP Rawamangun berhasil meraih prestasi sebagai juara pertama dengan gold champion dalam festival ini. Pada turnamen futsal dengan kategori usia 9 sampai dengan 12 dan usia 13 sampai dengan 15 tahun diselenggarakan pada tanggal 23 dan 25 Mei yang diikuti oleh 20 tim futsal dari 14 gereja HKBP dan non-HKBP telah berjalan juga dengan baik. Pada turnamen ini, atas anugerah Tuhan disertai dengan semangat keseriusan berlatih dari anak-anak sekolah minggu beserta tim dan juga pelatih Jose Butarbutar, Jose Sinaga, Richard Simbolon, dan dukungan yang luar biasa dari pelayan sekolah minggu dan orang tua sekolah minggu, tim futsal SMP HKBP Rawamangun berhasil meraih prestasi juara 3 untuk kategori usia 9 sampai dengan 12 tahun. Kegiatan puncak parheheon Sekolah Minggu tahun 2024 kita selenggarakan pada hari ini dalam ibadah Minggu tanggal 26 Mei 2024, di mana sekolah minggu, pelayan sekolah minggu mengambil bagian pelayanan di dalam ibadah umum, baik sebagai kolektan, pemusik, song leader, pemandu lagu berupa kantoria yang dilatih secara khusus oleh Abang Abdi Sitompul dalam ibadah umum serta membawakan persembahan pujian dan tarian. Secara khusus pada ibadah jam 10 ini, dengan mengusung tema Tahun Oikumene Inklusif, anak sekolah minggu kelas 4 sampai dengan 6 akan menampilkan tarian dan pujian dari beberapa daerah, mulai dari Sabang sampai Merauke, daerah Asia dan seluruh dunia. Selain itu, melalui tampilan multimedia akan ditayangkan bagaimana peran aktif anak sekolah minggu dalam menghadirkan kebaikan bagi sesamanya, baik lintas agama, lintas suku, dan juga kaum difabilitas, dan juga dalam menghadirkan kebaikan bagi bumi. Adapun pesan yang hendak disampaikan melalui kolaborasi ini adalah agar anak sekolah minggu peduli dan mendoakan suku bangsa, mulai dari Nusantara, Asia, bahkan seluruh dunia, untuk menerima Injil keselamatan, sehingga pada akhirnya seluruh makhluk boleh menerima anugerah dan menyembah Tuhan Allah dalam Yesus Kristus. Amang dan inang dan anak-anak semua, kami seluruh pelayan sekolah minggu sangat bersukacita dengan besarnya antusiasme dan semangat anak-anak dalam mengikuti kegiatan parheheon tahun ini. Seluruh kegiatan parheheon sekolah minggu tahun ini melibatkan kurang lebih 1.000 anak sekolah minggu, baik internal maupun eksternal, dan tentunya memakan biaya yang cukup besar. Untuk itu, dengan kerendahan hati, kami memohon dukungan dari amang dan inang dan seluruh jemaat dalam bentuk dana yang diserahkan melalui amplop pada saat konser mini sesudah akhir ibadah. Selain itu, untuk kaum muda, kami mengajak, mari bergabung bersama dalam pelayanan sekolah minggu, secara khusus menjadi guru sekolah minggu. Dengan berakhirnya rangkaian kegiatan parheheon tahun ini, kami panitia dan pelayan sekolah minggu mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu kami untuk pelaksanaan acara ini. Mulai dari amang dan inang pendeta, orang tua sekolah minggu, parhalado, seksi digital, seksi musik, seksi naposo bulung, para pelatih, seksi kesehatan, tim sound yang telah membantu kami dalam persiapan acara ini. Dari hati terdalam, kami juga memohon maaf jika selama acara ini masih banyak kekurangan yang kami lakukan. Akhir kata, selamat parheheon sekolah minggu, bangkit dan bersinarlah sekolah minggu HKBP Rawamangun. Horas. Jolo ma amanta calon sintua Amang Sinaga. Syalom. Na huparsangapi hami amang uluan, amang pendeta resort, amang pendeta Banner Siburian. Na huparsangapi hami amang inang pendeta fungsional na mangula di HKBP Rawamangun. Songon i ma hamu amang inang sintua HKBP Rawamangun, dohot sude na melayani di ibadah pukul 10 sonari, tarlumobi ma di hamu amang inang ruas ni HKBP Rawamangun na mengikuti ibadah di pukul 10 on, baik na adong di gareja maupun na mengikuti ibadah di live streaming. Mauliate ma di Tuhanta, ala boi do hita beribadah dohot sukacita di tingki on. Dison hami amang inang jongjong songon na naeng patandahon diri, songon calon pelayan manang calon sintua sian WIK Rawamangun 1. Au na margoar Uom Siter Sinaga, inanta na hualap Rosta boru Tumanggor, inanta na manubuhon au boru Limbong. Dibasabasahon Tuhanta do di hami dua anak baoa. Jala nunga dewasa, alai ndang marhasohotan dope. Hami tinggal di Taman Jelita. Hami tarpillit ala disosoi, terus disosoi inang sintua Rose boru Simanjuntak. Songon i nang ruas amang inang sian WIK Rawamangun 1. Alani mauliate ma hupasahat hami di hamu inang sintua dohot amang inang ruas HKBP Rawamangun, tarlumobi ma WIK Rawamangun 1 na mangalehon kepercayaan tu hami melayani di HKBP Rawamangun, khususnya di WIK Rawamangun 1. Dohot on amang inang, sian unduk ni roha dohot serep ni rohanami, mangido hami tu hamu saluhutna, hamu amang inang ruas ni HKBP Rawamangun 1, secara umum ruas ni HKBP Rawamangun, asa buat hamu ma hami di tangiangmuna, asa margogo hami mangula di HKBP Rawamangun, jala marsangap ma nian Debata melalui pelayanannami. I ma hata na jempek na boi hupasahat hami di tongatonganta di bagasan tingki on. Mauliate ma di hita, horas ma saluhutna. Sekolah minggu ya. Acara ini dipersembahkan oleh Sekolah Minggu HKBP Rawamangun. Adapun tema parheheon sekolah minggu tahun ini diambil dari Matius 5 ayat 45. Karena dengan demikianlah kamu menjadi anak-anak Bapamu yang di sorga, yang menerbitkan matahari bagi orang yang jahat dan orang yang baik, dan menurunkan hujan bagi orang yang benar dan orang yang tidak benar. Anak sekolah minggu juga mau menghadirkan kebaikan Allah kepada semua orang. sekolah minggu mau memelihara lingkungan hidup dan dunia sebagai salah satu bentuk cinta kami terhadap alam semesta ciptaan Tuhan. Kami anak sekolah minggu sudah melakukan aksi kecil dengan membuang sampah pada tempatnya, membuat taman sekolah minggu di sudut gereja, dan juga menjaga kebersihan lingkungan gereja. Bagaimana dengan kamu? Negeriku Indonesia adalah negara yang besar, kaya akan keberagaman, dan nilai-nilai persatuan yang membuat kita menjadi kuat. Indonesia memiliki 280 juta jiwa yang tersebar di 17.000 pulau dengan 1.340 suku bangsa, 300 kelompok etnik, dan enam agama yang berbeda. Hal itu tak menghalangi anak sekolah minggu menjadi terang di mana pun berada. Semua bangsa di dunia, kuning, putih, dan hitam, semua dicinta Tuhan. Yesus cinta semua bangsa di dunia. Yesus cinta semua bangsa di dunia. Tes. Indonesia yang mempunyai banyak keragaman suku, budaya, adat, dan agama, namun tetap menjadi satu bangsa. Dan sebagai anak Kristen, anak sekolah minggu HKBP Rawamangun menghargai, menghormati keragaman yang ada dengan tetap berlandaskan iman percayanya kepada Tuhan kita Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat yang hidup. Cek. Cek, cek. Tes, tes. Tes. Cek, cek. Cek, cek. Cek. Oikumene, Ekskul HKBP, proaktif menghadirkan kebaikan Allah, jauhkan diskriminasi dan juga rasis, agar terjaga kedamaian. Jauhkan diskriminasi dan juga rasis untuk kebaikan bersama. Yesus waktu di bukit harus mengasihi musuhmu agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa, agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Oikumene mempersatukan umat manusia di bumi. Oikumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun ajarnya, kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan. Khotbah Yesus selalu menyatukan umat manusia di bumi. Oikumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama. Marende ma hita, laos tapapungu peleanta. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, di minggunta sadari on, minggu parjolo Trinitatis, na laos tapadomu tu parheheon ni angka anakhonta sikola minggu, huhut paborhathon dua sintuanta laho mamasuhi masa pensiun, songon i dohot manjangkon sada sintua na marguru learning mamungka sadari on. I ma na tarsurat di Jesaya bindu 6 ayat 1 ro di ayat 8. Songon on ma hatana. Di taon hamamate ni Raja Usia, huida Tuhan i hundul di atas habangsa na timbo jala na marmulia, jala angka rambu ni paheanna manggohi bagas joro. Jongjong di atasna surusuruan serapim, angka na marhabong onom be, dua manghungkupi bohinasida, dua manghungkupi patnasida, dua mangkabakkon nasida. Jala marsijouan ma nasida songon on: Na badia, na badia, na badia do Jahowa Sebaot, gok hamuliaonna liat portibi on. Jadi humuntal ma angka ojahan ni tiang ni sian soara ni na manjou, jala gok timus joro i. Dung i hudok ma: Marjea ma ahu, nunga mago ahu, ai jolma parbibir na ramun do ahu. Jala di tongatonga ni bangso parbibir na ramun ahu maringan. Ai nunga diida angka matangku Raja Jahowa Sebaot. Dung i habang ma sada sian angka surusuruan serapim mandapothon ahu, jala di tanganna sada batu arang na gara, na binuatna sian langgatan dohot gansip. Jadi dijama ma pamanganku, jala didok: Ida ma, on do na manjama bibir ni pamanganmu, paboa naung niunsat utangmu, jala naung hinungkupan do dosam. Dung i hubege ma soara ni Tuhan i na mandok: Ise do suruhononku, jala ise pardalanannami? Jadi ningku ma: Dison do ahu, suru ma ahu. I ma sahatna. Bapak, Ibu, saudaraku yang kekasih, anak-anakku sekolah minggu yang sudah bergembira hari ini, kita memasuki nama minggu yang disebut dengan Trinitatis, yang memanggil kita untuk kembali mempercayai, menghidupi firman Tuhan, bahwa Allah Trinitatis itu Allah yang mencipta, Allah yang menyelamatkan dalam Kristus Yesus, dan Allah yang senantiasa bersama-sama dengan kita lewat Roh Kudus yang telah dicurahkan bagi kita. Anak-anakku sekolah minggu pasti tahu berapa minggukah Minggu Trinitatis dalam gereja HKBP? Cukup panjang, yakni 26 minggu. Satu tahun berapa minggu? 52. Berarti 50% dari minggu kita selama satu tahun adalah Minggu Trinitatis. Ternyata sangat penting. Itulah sebabnya Minggu Trinitatis ini menekankan dua hal. Pertama, agar kita semakin memperdalam terus-menerus pengenalan kita akan Tuhan. Tetapi kedua, setelah kita kenal, semakin kita menghayatinya, mempercayainya sebagai Tuhan dan Juru Selamat bagi kita. Caranya bagaimana untuk anak-anakku sekolah minggu? Paling tidak lewat sikapmu sebagai anak-anak Tuhan. Sama seperti lagu kita dalam bahasa Batak, nomor 550, yang sudah biasa kita nyanyikan, agar kita memakai tangan kita ini untuk berbuat yang baik. Tahu lagunya nomor berapa? 550. Tanganku na metmet hulehon ma tu Debata. Bagaimana caranya kamu ngasih tanganmu sama Tuhan? Lakukanlah perbuatan baik lewat tanganmu. Suka menolong, suka menyalam, suka menuliskan tulisan-tulisan yang baik dan sebagainya. Lalu dilanjutkan dengan ungkapan, Dainang i na loja i sai urupanku nama i, tanganki di Ho ma i, tanganki di Ho ma. Tapi kalau tanganmu suka mengganggu orang, mengganggu temanmu, memukul orang lain, itu berarti sekolah minggu tidak memberikan tanganmu untuk Tuhan. Atau kalau tanganmu suka menulis kata-kata kotor, atau tanganmu suka mencoret-coret yang tidak baik, kamu ngasih kepada Tuhan tanganmu apa tidak? Tidak. Ngasih Tuhan atau tidak? Ngasih Tuhan. Tapi memang lagu kita ini sedikit berpihak untuk perempuan. Karena katanya ialah dainang i na, ke mana bapak-bapaknya? Pergi ke lapo atau main game atau ke sauna terus-menerus? Ke mana bapak-bapaknya ini ya? Mudah-mudahan mereka mencari mata Rian, untuk sekolahmu, untuk bajumu, untuk SPP-mu, dan lain-lain. Lalu ayat 2. Nang pathu na metmet hulehon ma tu Debata marlojong ahu suruon ni dainang i na loja i. Nang panti di homa i, nang panti di homa. Kalau kau kasih kakimu persembahanmu untuk Tuhan, cepat-cepat dipanggil. Lalu, "Ya, Mam, siap." Seperti Yesaya tadi, "Ise do suruhononku?" Lalu Yesaya mengatakan, "Dison do ahu, suru ma ahu." Kira-kira siapa di antara kamu anak sekolah minggu, kalau satu kali saja dipanggil oleh mama, langsung berlari? Yang kalau dua kali dipanggil baru berlari? Atau kalau tiga kali dipanggil baru berlari? Atau mungkin kau mengatakan, "Apa sih mama ini?" Atau kamu sukakah memakai kakimu untuk nendang-nendang orang? Nendang temanmu? Atau kalau temanmu lagi berdoa, kau garuk-garuk kakinya? Itu bukan mempersembahkan kakimu untuk Tuhan. Amang inang, ayat kedua ini juga berpihak kepada perempuan. Marlojong ahu suruon ni dainang i na loja. Kembali ke dainang, ke mana lagi bapaknya juga itu? Memang ada kemungkinan juga lagu ini digubah karena wanita cerewet. Mungkin bapak-bapaknya banyak berdiam diri tapi mengerjakan tugasnya. Mudah-mudahan karena seperti itu. Tapi kalau memang hanya ibu yang sering sekali bekerja di rumah, bapak-bapak diam-diam, saya dan bapak-bapak orang tua sekolah minggu bertobatlah kita. Unang songon di budayanta i, molo dung pistar anak ni amana, alai molo songon na adong loak-loak nga tubu ni boru aha do on. Boru aha do na manubuhon on. Ayat yang ketiga, anak-anakku sekolah minggu. Ada bahasa Batak namanya pangabas. Coba sama-sama dulu bilang, pangabas. Artinya lidah. Lidah kita itu 1 ons, tapi Timotius berkata bisa membakar seluruh dunia. Hutinsa, hutinsa, ninna i huta nami. Imana na sumio, alai imana na untonu. Dia yang paling berteduh, tapi dia yang paling basah. Apakah itu? Itulah bahasa Bataknya tadi, pangabas. Pangabas na metmet hulehon ma tu Debata, huapul ma Dainang i na jotjotan sai marsaki, hatangki di Ho ma i, hatangki di Ho ma i. Ayat 3 juga berpihak kepada perempuan. Huapul ma dainang i. Maksudnya anak-anak sekolah minggu, lidahmu ini, kata-katamu ini harus menjadi berkat, memberikan semangat bagi orang tua. Supaya kata-katamu, kalimat-kalimatmu, jawaban-jawabanmu membawa kesenangan bagi ayah dan mama dan juga ompung yang diberkati oleh Tuhan. Tu dia ma nuaeng angka ama di buku on ate. Hita ma manungkun angka ama. Molo boi annon takarang be annon laguna asa dohot angka ama dison boi. Alai anggo na rumingkot na nidok nga naeng gabe tangkas mangoloi hata ni Debata, mangaradoti angka ianakhonta sikola minggu. Asa gabe angka anak na bisuk on, angka anak na pistar, na mangoloi hata ni Debata, nang tu angka tingki na naeng ro. Songon i do si Jesaya di turpuk na tajaha sadari on. Diboto ibana do na mardosa situtu ibana di jolo ni Debata. Alani do didok ibana, nunga marjea ahu, laho mago nama ahu, ala na badia, na badia, na badia do Jahowa Sebaot. Ditanda hahuranganna, ditanda hagaleonna, ditanda hamamagona. Alai nang pe diboto ibana pardosa ibana, ndang gabe laho ibana sumurut manadingkon Tuhan i. Ndang gabe ala ni balga ni dosa na songgop tu hita, gabe mandao hita sian Tuhanta. Ai ro do dison nangkin surusuruan serapim manjama bibir ni si Jesaya i. Paboa naung niunsat utangmu, paboa naung nihungkupan angka dosam, marhitehite Tondi Parbadia. Hamuna angka damang dohot dainang, tolu hali didok dison na badia, na badia, na badia do Jahowa Sebaot. Tolunsa na badia i martudutudu tu Debata Jahowa Panompa. Paduahon na badia martudutudu tu Jesus Kristus na paluahon. Patoluhon martudutudu tu Tondi Parbadia na mandongani hita sahat ro di tingki on, sahat ro di ujung ni hasiangan on. Sadihari ma i dibereng si Jesaya. I ma apala di punsu ni hamamate ni Raja Usia. Hamu angka damang dohot dainang, anak-anakku sekolah minggu. Satu raja yang terkenal baik dalam Perjanjian Lama, yakni Raja Usia. Tetapi di akhir kerajaannya dia murtad. Dia tidak sungguh-sungguh percaya. Bahkan dia mencampuri urusan mezbah untuk memasukkan ilah-ilah orang luar ke dalam kerajaan Israel. Ternyata bisa juga seorang yang amat terkenal, orang yang amat terpandang, tetapi pada akhirnya murtad dan tidak lagi setia kepada Tuhan. Anak-anakku sekolah minggu, apa hukuman Tuhan kepada Usia? Ada yang tahu? Manang na angka omakna, adong na mamboto? Aha ma uhum ni Debata tu si Usia on? Ala ndang manahan ibana sahat tu ujung ni ngoluna. I ma marsahit kusta. Jala sahat tu na mate ibana, laos sahit kustana i ma mamboan ibana. Nah, parheheon sekolah minggu ini mengingatkan engkau agar kalau sekarang kamu bersukacita penuh dengan parheheon sekolah minggu, tetaplah engkau menjadi anak Tuhan. Amin. Nanti jangan sesudah kamu sidi datang laki-laki pangoli yang ganteng, lalu kamu meninggalkan imanmu. Ada yang berencana meninggalkan imannya? Atau nanti kalau sudah kamu bekerja, ditawarkan jabatan yang lebih tinggi, tapi imanmu harus kamu tinggalkan, ada yang mau? Dengan demikianlah nanti kamu menjadi anak-anak sekolah minggu yang diberkati. Huria ni Tuhanta, lumobi tu hamu na dua amang sintuanami na laho pensiun. Laos tong ma hata ni Tuhanta on mamangkulingi hamuna. Jesaya lapatanna Tuhan melepaskan. Tuhan paluahon. Di pardalanan ni hasintuaonmuna sahat tu na pensiun sadari on. Yakin do hita, nang hita saluhutna godang do hamaolon parmaraan diadopi hamu. Alai tapuji ma Tuhanta, dipalua Debata do hamu sian i. Jala martua ma hamu, boi hamu sadari on mandok, nunga sahat huula tohonangki. Alai songon parhalado ni Tuhanta hita, ingkon tong do dohononta, Lukas 17 ayat 10 i na mandok, naposo na so hasea do hami. Intap ulaon na patut do huula hami. Olat ni do. Ndang adong lobi sian i na boi taula. Ia so holan na patut hombar tu parsuruon ni Tuhanta i. Jala songon alus ni si Jesaya on ma na tong alusta saluhutna di ngolu siganup ari, di ulaon, di jabu dohot di balian. Ise ma suruhononku, ninna Tuhanta i tu hita. Naeng sude hita mandok, dolidoli dohot na marbaju, angka ama dohot na tuatua, alusanta Tuhan i mandok, dison do ahu, suru ma ahu. Nang di amang Sinaga pe ate, na mamungka ulaonmu sadari on, tong ma i alusmuna tu Tuhanta, ise do suruhononku, dung i dohononta ma, dison do ahu, suru ma ahu. Adong sada na menarik hamu angka amang inang, si Jesaya on tarbarita do sahalak bangsawan, sekaligus orang yang terdidik. Jadi ndang pangulaula na somal ibana. Tapi memang dia orang yang memiliki kapasitas tinggi dan memiliki ilmu yang tinggi, tapi mau melayani Tuhan mandok, dison do ahu, suru ma ahu. Ndang na mandok molo ringkot di hita sintua di Rawamangun on, molo songon na hurang otik, hurang malo, ah, on ma nga cocok on sintua ninna rupani, na jolo boi ma i. Alai anggo sonari hombar tu hata ni Debatanta, pilih yang terbaik. Bahkan orang-orang yang memiliki jaringan yang lebar, yang luas dalam pekerjaan sehari-hari, ro ma hamu angka amang inang. Lehon hamu dirimuna marhobas tu tongatonga ni hurianta. Angka ise na pejabat di pemerintahan, dipasupasu Tuhan, alai tong ma ungkap nang rohamuna gabe parhalado di hurianta, marhobas di hurianta. Angka na bisuk, angka na pinatujolo hombar tu hata ni Debata. Terakhir, untuk sekolah minggu, saya ingin bernyanyi lagu yang sudah pernah saya ajarkan di sekolah minggu, agar kamu sebagai anak Tuhan di HKBP mencintai HKBP. Nanti kalau kamu sudah dewasa, mencintai HKBP. Atau nanti kalau kamu sudah mamak-mamak, bapak-bapak, opung-opung, tetap cinta HKBP. HKBP, huria hatubuanku. HKBP, huria hagodanganku. HKBP, huria haholonganku. HKBP, sai masihol do au tu. Hanya sekolah minggu, tiga, iya. HKBP, huria hatubuanku. HKBP, huria hagodanganku. HKBP, huria haholonganku. HKBP, sai masihol do au. Bersama Bapak, Ibu, dan Opung semua. HKBP, huria hatubuanku. HKBP, huria hagodanganku. HKBP, huria haholonganku. HKBP, sai masihol do au tu Ho. Selamat parheheon untuk anak-anakku sekolah minggu. Tetaplah ingat tagline sekolah minggu kita, Rise, Shine. Selamat juga untuk amang sintua yang pensiun hari ini. Tamba ma olopolop nang las ni rohamuna. Selamat ma nang di calon sintuanta, lam toras ma nang langkamuna marhobas nang tu angka tingki na naeng ro. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, naung mangkulingi hami, paboa Ho do Debata Sitolu Sada, Debata na manompa hami ro di sandok portibi on, Debata na paluahon hami sian angka dosa dohot hajahatonnami marhitehite Jesus Kristus, jala Debata na tongtong satia mandongani hami sahat ro di ujung ni hasiangan on marhitehite Tondi Parbadia. Parbadiai ma hami ale Tuhan, asa boi hami songon naposom si Jesaya i mandok: Dison do ahu, suru ma ahu. Di sude panggulmiton ni ngolunami, di jabu dohot balian, parhalado nang ruas, disi do hami disuru Ho laho mangula ulaonmu jala gabe sitindangim. Disi ma hami mandok: Dison do ahu, suru ma ahu. Bahkan anak-anak sekolah minggu belajar menghidupi firman Tuhan lewat Yesaya. Tuhan mengutus anak-anak sekolah minggu menjadi saksi-saksi-Mu lewat tangannya yang dipersembahkan berbuat baik, lewat kakinya yang rajin berjalan bekerja, lewat lidahnya yang mengungkapkan kata-kata yang memberkati dan menyenangkan, menghibur teman-temannya, orang tuanya, dan setiap orang yang berjumpa dengan mereka. Terima kasih, Bapa di sorga. Kami semua dalam hati menjawab tugas suruhan Tuhan hari ini. Dison do ahu, Tuhan, suru ma ahu. Utuslah aku, ya Tuhan, melakukan pengutusan lewat pekerjaan, lewat kehidupan, lewat perkataan, di mana pun kami berada. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Marende ma hita huhut pasahathon pelean. ni Tuhanta, masuk ma hita tu acara paborhathon sintua na pensiun sadari on. Marende ma hita nomor 651, holan ayat sada pe, dung i annon laos ro ma tu jolo sintuanta na naeng paborhaton. Dohot inanta Sintua Ramen boru Simarmata, sian Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Nuaeng pe tabege ma jolo surat keputusan taringot tu nasida, jinahahon ni sekretaris huria. Surat keputusan nomor 025 dan 026 garis miring SK strip SP garis miring 8 garis miring 11 garis miring 5 garis miring 2024 tentang pensiun sintua di HKBP Rawamangun. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta Raya menimbang perlunya membuat surat keputusan tentang pensiun sintua di HKBP Rawamangun yang telah mencapai usia 65 tahun, sesuai dengan ketentuan yang terdapat di dalam Aturan Peraturan HKBP tahun 2002. Mengingat Aturan Peraturan HKBP tahun 2022 setelah diamandemen keempat, pasal 43 ayat 6.6 tentang pensiun sintua HKBP. Memperhatikan, satu, Sintua Alex James Sijabat telah memasuki usia pensiun pada tanggal 21 Januari 2024. Dua, Sintua Ramen Simarmata boru Simarmata telah memasuki usia pensiun pada tanggal 11 Mei 2024. Tiga, keputusan Sermon Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun tanggal 7 Mei 2024 tentang pelepasan sintua pensiun. Memutuskan, satu, nama Sintua Alex James Sijabat, tanggal lahir 12 Januari 1959, tanggal baptis 12 November 2006. Dua, nama Sintua Ramen boru Simarmata, Tanggal lahir 11 Mei 1959. Tanggal baptis 12 November 2006. Terhitung mulai tanggal 26 Mei 2024, pensiun dari Sintua HKBP Rawamangun karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan dan pengabdian selama melaksanakan tugas-tugas sintua di HKBP Rawamangun diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 26 Mei 2024. Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Banner Siburian, M.Th., ditandatangani. Nunga digohi tingki pangulaon nasida di hurianta on. Na mansohot ma nasida nuaeng sian pangulaonna di huria i. Alani i tama do pasahatonta hamauliateon ni rohanta tu Tuhanta, naung mandongani jala margogoihon huhut patauhon nasida saleleng on, laho mangulahon tohonan na sahat tu nasida. Angkup ni i une do pasahatonta mauliate tu nasida, naung mangkalojahon jala mangkaroncothon mangulahon tohonan nasida i di tongatonga ni hurianta. Alani i paborhatonta ma nasida nuaeng mamasuhi pensiun nasida. Hamuna dongannami parhalado sintua na mamasuhi pensiun sadari on. Hombar tu aturan dohot paraturan ni Huria Kristen Batak Protestan, nunga digohi hamu panjouon panghobasion di huria on sahat tu na pensiun. Mauliate ma di Debata na patauhon hamu marhobas hombar tu tohonan na sahat tu hamu. Nunga digohi hamu pangoloion na pinadathonmuna di na manjalo tohonan i. Dipasahat do na pinangido ni hata ni Tuhanta na mandok, sahat ula tohonanmi. Na tama do hurianta mandok mauliate tu hamu siala pangoloanmuna saleleng on. Anggiat ma gabe pasupasu i di hurianta, jala gabe pelean na hushus di Debata, dohot hatotogu ni haporseaon di angka naung hinobasanmuna. Martangiang ma hita. Ale Debatanami di bagasan Jesus Kristus, ro do hami tu adopanmu laho pasahathon hamauliateon ni rohanami siala pangurupionmu di angka naposom on mangulahon hasintuaon di huria. Sadari on pensiun ma nasida sian ulaon i. Sai lehon ma tiur ni roha nang hahipason di nasida, mandai hinauli ni tingki pensiun songon jolma na marpangkilalaan, marroha jala martondi hombar tu lomo ni roham. Togutogu jala ramoti ma nasida ganup ari, asa tongtong manaili tu Ho. Ai sian Ho do haroroan ni hadameon, las ni roha nang nasa pasupasu. Pasupasu ma keluarga nasida, asa rap mangolophon jala manghamauliatehon pasupasu na jinalo nasida sian Ho. Angkup ni i, atik tung adong hagaleon dohot hahurangan ni dongannami on di panghobasion nasida, sai marpamuati ma Ho ala ni holongmu na balga i. Ale Tuhan, sai pinuji ma goarmu marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Jolo paborhat ma jo. Parjolo ma. Hamuna sintuanami, Sintua Ramen boru Simarmata. Mardongan pos ni roha di Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, hupaborhat ma hamu mamasuhi masa pensiunmuna, mamungka di bagasan Minggu sadari on. Dipasupasu Tuhan Debata, Raja ni huria i ma panghobasionmuna saleleng on. Diramoti ma ariari ni ngolumuna. Diparrohai ma hamu nang mandai hinauli ni masa pensiunmuna dompak ari na naeng ro. Amen. Hamuna sintuanami, Sintua Alex James Sijabat. Mardongan pos ni roha di Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, hupaborhat ma hamu mamasuhi masa pensiunmuna mamungka Minggu sadari on. Dipasupasu Tuhan Debata, Raja ni huria i ma panghobasionmuna saleleng on. Diramoti ma hamu di angka ariari ni ngolumuna. Diparrohai Tuhan Debata hamu mandai hinauli ni masa pensiun tu angka tingki na naeng ro. Amen. Marko. Sai sahat do i. Ndang be mabiar ahu disi mangalugahon soluki, molo tu ahu donganki, tonggong ndang be musuki na mangadophon soluki, sai laho do i, sai laho do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang, na so adong be dapot hasusaan i. Tudos tusi nang pardalananki, laho mandapothon surgo i. Sipata naeng do lonong do ahu, so haluga galumbang i. Tu dia ma porusanki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Sipata naeng do lonong do ahu, so haluga galumbang i. Tu dia ma porusanki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ditogutogu tanganki Mandok hata sian sintua na pensiun. Horas ma di hita saluhutna. Pinuji ma Tuhanta na mandongani mangaramoti hita di parmingguonta manogot on. Laos di minggu manogot on ma tutu hami dua sintua manjalo purna bakti manang pensiun di angka sintua on. Ala naung gok umurnami 65 taon. Mauliate ma di Tuhanta, dilehon do di hami hahipason sahat tu bagasan tingki on. Boi huula hami tohonannami. Di amanami amang pandita resort, songon i nang pandita fungsionaris, amang dohot inang, nang songon i dongannami parhalado ni hurianta HKBP Rawamangun on. Mauliate ma di Tuhanta, denggan do parsaoranta na salaon on. Dohononku do, di na mangula hamu di hurianta on, anggiat ma tongtong dilehon Tuhan hahipason, gogo dohot hahipason, asa tongtong marsangap goar ni Tuhanta di hurianta on. Mauliate ma amang. Songon i ma di amanami dohot inanami. Nang ruas UIK-nami sian Kampung Pertanian dohot UKKM. Ia. Nunga hampir hami 20 taon naung mangula di hurianta on. Pasti do godang angka hahurangannami di paragendaon, di pelayanannami sude nang di partangiangan. Mangido ma hami dohot serep ni roha. Di angka hahurangannami i, salpuhon hamu ma i sian bagas rohamuna. Ate amang inang, angka na uli na denggan i ma tasimpan di bagasan rohanta. I ma na boi dohononnami sian hami naung pansiun sadari on. Songon i ma na boi dohononnami, Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna, horas ma di hita. Acara na mangihut, pasahat kenang-kenangan sian huria. Diundang ma amang pandita resort. Tu amang inang, boi ma dibuat hundulanna. Acara na mangihut, mandok hata mewakili ruas UKKM. Molo boi pangidoan agak pendek-pendek ma amang ate, alana adong dope kebaktian jam 1 annon. Marpangidoan hami. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Amang uluan na ihormati hami, dohot saluhutna ma amang dohot inang pandita nami fungsional, songon i ma nang saluhutna hamu parhalado nami. Puji Tuhan, hari bersejarah ma on di sintua nami, khususna sian UIK UKKM, Inang boru Simarmata, Nyonya Sihaloho, sahat dijalo, diulahon inang hasintuaon i. Marcarita saotik makna manang arti ni pangulaon di huria i, ndang sadia leleng, manang sadia leleng, sadia ringkotna di huria i. Alai aha ma na boi tarbahen di tingki pangulaonna? Sada sejarah di hami Utan Kayu, Kayu Manis. Dainang on ma pertama sahali papungu hami punguan koor UKKM. Pas tingki learning ma dainang on. Martopak jo hita. Molo tung pe boi hami nangkin songon i marende, jala ndang hea stop i selama pangulahon ni dainang on di punguan nami. Dainang on ma jabu tu jabu manuktuhi asa ro markoor. Tabahen ma punguanta, tabahen ma punguanta. Tanpa ndang adong guru dope na baru on. Dielek-elek dainang on ma pandita resort na baru on, holan ajari ma jo hami, asal ma jongjong jo hami. I ma awalna hami pendeta amang Ras Hutahaean na baru on, i ma punguan nami na metmet i gabe berkat di tonga-tonga ni HKBP Rawamangun. Jadi saluhut nami mauliate ma inang di saluhutna na uli na denggan na baenmi di punguanta, tarlumobi khusus di Utan Kayu. Godang memang angka hamaolan dohot angka na taadopi, alai boi sude uli diulahon dainang sahat tu na mangujungi hasintuaon ni dainang. Songon i ma nang di bapa nami amang sintua Sijabat, di aktif ibana baru on di sekolah minggu, songon i ma perhatian ni amang di sekolah minggu, luar biasa nangkin sekolah minggunta i, ba puji Tuhan saluhutna i alani angka hauli na denggan na selama on na terbina di hasadaon ni hamu saluhutna sintua nami. Jolo saluhut nai molo tung songon i pe hahurangan manang angka pangulaon ni inang sintua nami on secara khusus Utan Kayu, marpangulati ma rohamu angka dongan saulaon ni dainang on, angka uli na denggan i ma taeahi tu joloan ni ari on. Tetap ma kebersamaan dainda i talaksanahon di HKBP Rawamangun on. Saluhut nai mauliate ma di hita saluhutna, horas ma. Acara na mangihut mandok hata mewakili sian sintua parhalado na aktif, Sintua Rospita boru Sitorus. Horas ma di hita saluhutna. Tapuji ma Tuhanta Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak, Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia. Na pinarsangapan nami, Amang Pandita Resort, Pendeta Banner Siburian, nang amanami, inanami, panditanami fungsionaris, nang parhalado na mangula dope di tingki on, nang ruas ni HKBP Rawamangun saluhutna mandok mauliate dope hami. Mandok mauliate ma hami tu Amang Sintua Sijabat, mandok mauliate tutu situtu hita tu Tuhan Debata, di asi ni rohana na mangula di tonga ni huria HKBP Rawamangun. Mauliate ma dohonon tu naposona, i ma Amang Sintua Sijabat, dohot Inang Sintua Ramen boru Simarmata, naung sahat diula hamu ula tohonan i di bagasan sadari on. Mauliate ma di amanami, tarlumobi amang sintua Sijabat, naung mangula di UIK Kampung Pertanian 20 taon ate amang. Molo tung adong pe na songon na maol diurus hamu hami ruasmuna, manganju ma hamu di hami ruasmuna HKBP UIK Kampung Pertanian. Tarlumobi hami UIK Kampung Pertanian mandok mauliate ma tu hamu. Suang songon i nang tu inang Ramen Simarmata na mangula di UIK UKKM na saleleng on. Mandok mauliate do ruas ni UIK UKKM tu inang naung mangula di UIK UKKM na saleleng on ate inang. Tung adong pe na hurang lobi pangkataion nami songon hami sintua donganmuna na mangula na saleleng on, hapushon hamu ma i di bagasan rohamuna ate inang, asa boi hita tu joloan ni ari on di bagasan hahipason ate inang. Selamat memasuki masa pensiun ma di hamu amang sintua Sijabat nang inang sintua Ramen boru Simarmata. Hipas-hipas ma hita. Tondi, tarlumobi Tondi Tuhan na mamasu-masu naung pinomparmuna tu joloan ni ari on. Anggiat ma boi hami mangula sahat ulaon nami sahat songon amang inang sahat ulaon nami tohonan nami tu joloan ni ari on. Martangiang ma hita, rap martangiang ma hita amang inang, boi tong huula hami ulaon nami tohonan nami sahat tu ula tohonan i. Songon i ma amang nang inang Ramen Simarmata, hata sian hami donganmuna parhalado mangucapkan selamat pensiun ma di hamuna. Horas. Acara na mangihut pinasahat ma tu amang pendeta resort. Hamu angka amang inang, anggo bimbingan annon ma di Ramatama. Alai khusus tu amang Sijabat dohot inang Ramen. Ala dohot dope au mangalehon sebagian parsiajaran tu hamu 18 taon na salpu. Laos i ma bimbinganku tu hamu na dua. Jaha-jaha hamu ma annon i muse sahali nari. Jala khusus tu pertanian, ala pensiun do tong inang Rospita on di taon on, sian UIK Pertanian, tung haroshon tong hamu ma mangalului donganta sintua sian Kampung Pertanian. Mauliate ma nang di UKKM, sanga ndang hutanda nangkin inang Ramen on, ala on dope haha hubereng songon i uli ni bohina. Apalagi dung denggan marsisir. Laos songon i ma annon tu angka tingki na mangihut. Tatutup ma punguanta, marende ma hita nomor 15, holan ayat opatna i. Laos jongjong ma hita saluhutna. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Ala mangarade ma hita nongkin nari tu pukul 1, masijalangan di lambungta be ma hita angka amang inang, siamun dohot sihambirang. Syalom, Tuhan memberkati. Horas. Amang inang, ini kita ada konser mini sekolah minggu, mohon untuk tinggal sejenak, mendengar dan memberikan sumbangan juga untuk acara dan kegiatan sekolah minggu. Mohon dukungan dari amang dan inang sekalian. Memang waktunya sudah sangat mepet. Kami sangat berharap amang dan inang semuanya tinggal sebentar untuk menikmati lagu-lagu pujian yang disampaikan oleh anak-anak kita, anak sekolah minggu. Mauliate, horas. Iya, bantuannya dapat dimasukkan ke dalam amplop yang telah disediakan, amang dan inang, dan nanti langsung diberikan ke dalam kotak. Ada di depan kotak persembahan, amang dan inang. Bolehlah nanti sumbangannya, bantuannya dimasukkan di dalam amplop dan ditaruh di depan, di kantong persembahan, di kotak persembahan di depan ini. Mauliate, Tuhan Yesus memberkati. Selamat menyaksikan dan mendengarkan lagu puji-pujian yang luar biasa dari anak Sekolah Minggu HKBP Rawamangun. Mauliate. sukacita.